Tunin Topa sungah lungdamna in ka thahatna hi cih mah bangin, lungdam theih nading na tampi om mah ta se leh Pasian sungah lungdamna pen thahatna hi se hi. Tua sungah lungdamna pen tawntung kimang hi. Hong lungdam tawntungsak thei lungdamna pen Pasian sungah lungdamna bek ahi. Pasian kiang pan i ngah lungdamna pen a tawntung kimang bek a, van le na tung pan lungdamna i ngahte pen tomno cik sung hi. Tua thu tuninah Topa kammal kikum khawm leng ut hi hang. Nehemiah a lian 8, a neu 10. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tu-in ciah un. An lim tui lim ne-in tha dim unla, a ne zo lote zong va kholh un. A nei zo lote zong va kholh un. Bang hang hiam cihleh i Topa adingin tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un. Bang hang hiam cihleh Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding hi, a ci hi. Halleluiah. Amen. Tukha pen bang kha hi ta? Lungdam koh kha hi. Amen. Maikal sungah ko khualva zin ding a kan kuan unah, Kentucky ah hinah Topa in hong ompih nading thu na ngetsak un. Amen. In Topa in lawhcinna hong pia ding cih thungetna hi. Topa in hong ompih dinga, Topa nasepna lianpi mu ding hi hang. Inah cidam inah kong tun kik dang thungetna hong phawk unla, Thanksgiving sung hua lai-ah ni thum sung tenta seminar pia inah om ding hi. Tua thungetna na phawk unla, den ciang inah i hun man ciang zong, ka thugen man ciang zong thu i ki-ap kawm inah ki-at ko a ding zong thu ngetsak leu cin lunggulh ung maw. Tuni zingsang khong bang khon khong a hoih khol lo bang hang inah i lungdam veve in hong no suahsak veve i Topa in. Halleluiah. Khon khong a cim ding banga amen nia nua hang ei pen maitai sitset hi hang. Halleluiah. Amen. Topa in cidamna hong pia, Topa in lungdamna hong pia hi mawk ahi ve. Eite pen Pasian tawh kingate ahih manin Pasian tawh a kinga khempeuh pen a lungdamna pen pongman hi mawk ahi ve. Halleluiah. A ci a ni tungah a tuamtuam tawh kinga lo hi hang. Tua ahih maninah, tuni Pasian sungah lungdamna cih tawh kisai inah i gen nop bang hiam cihleh, lungdam lehang pen maw i thahat hi. Halleluiah. Gentehna khat na zang uh tam thu, a man maw man lo bel thei keng inah. Papi khat nasem kuan inah gim mahmah tawl mahmah dan ahi ve. A ciahciah tak cianginah a zi in bang vaikhak hiam cih, nong ciah cianginah tua i lo nawla singluang pen hong pua hamtang in aw ci vaikhak ahih ciang. Pua, tawl mahmah kim khinpi a singluang tawh hong pua. A ciah kawmkawm a lungsim ah bang ngaihsunsun hiam cihleh, tung leng bel mehkhua lim kei le bel hang ding. Hih za tawl. Inn tun ciang bang na nong siasan hiam ci a lungsim ah ngaihsunsun kawm ta. Inn tung deng sa a sing paisuk. Hang phei nuam lua kisa a pai phei changchang leh, lawmnu pen ama ngaihsut dan na bang lo. Hoih taka na mual kham maw? U bangci na gim hiam, na tawl hiam? Tuni bangci na nasep a senpi hiam? Tawl lo nite, hih zahzah van pua ken kong ci ve. A dik ci kei. Lawmpa pen a dena a gim mahmah, a han mahmah, a hang nop kei teng pen bei lian. Khawl, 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 a tum om lai, va la lai ning ci, ci mawk ahi ve. A bangin hatsak hiam cih leh lungdamna in hatsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tawl mahmah i cih nangawn zong maw i lungdam le kihat veve hi. Amen. I lungdam le pen i sep zawh loh pipi kisem zo hi mawk ahi ve. Mi gap mahmah, celcal, hatmel mahmah napi in a dahdah mi khat na en leu cin bangmah sem zo khol lo hi. A thadah hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah a tum om lai a kici hatna pen koi a om hiam cih leh lungdamna hih lai mun a om hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hih i muh theihte tung om lo in a sungah a na om mawk ahi ve. Amen. Tua ciangah Topa kiang pan hong pai lungdamna pen tuninah ngaihsun ding hi hang. John a lian 10 a neu 10na sungah i theihtheihsa mah banginah gutapa Satan ahih leh bangci ding ahi a le khatna gu ding, that ding, susia ding. Ama i target hi teng hi. Bang hang ama sep ding hi teng ngah hiam cih leh eite tungah guk theih ding van om hi. Eite tungah suksiat nop theih theih ding en theihna om hi. Bang hiam cih eite pen Pasian inah a Tapa Jesu Khazih hangin gupna bukim hong piakte i hi hi. Kha Siangtho i ngah tak ciangin tua Pasian ta i suah tak ciangin bang hiam cih leh na tungah cidamna ngah cina, hauhna ngah cina, vantung nopna, lungdamna, na khempeuh tuninah leitung i zawh nading na khempeuh pen ei sungah Pasian Kha Siangtho tawh hong om mawk ahi ve. Hong om tak ciang Satan in na sep ding kipan thei in bang hing na lungnopna na neihsa hong gu ding. Tua pen hong susia ding. Na lungdam koh nopnate hong lakkhiatsak ding. Na lungdam nading nisim om den mah ta se leh lunglam loh theihtheih nading, complain theih nading, phun nading bekbek ngaihsunsak ding a mangpai mawk ahi ve. Tunin a nate zong tua natna pen na ngah hi lo hi, hong phawksak nuam ing. Na ngah ahih leh damna ahi hi. Na neih Jesu hangin na ngah pen bang hiam cih leh damna hi. Na neih Jesu na ngah pen bang hiam cih leh hauhna hi. Na neih Jesu hangin ei a pen bang hiam? Lungnopna ahi hi. Ahi zong tun ta na nat a leh tua pen natna pen Satan na lungnopna, na natna pen hong, na damna pen hong laksak ma natna a hong pakhia. Ahi zongin tunin Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh na upna dingkip in a cih tak ciang, nang a dam na hih lam, na nat laisan takin zong a dampa na hih lam pen pulak ding a ci hi. A dampa na hih pen um ding a ci hi. Upna kip un a cih pen bang hiam cih leh Jesu na ding hong sepsakna, damna, hauhna, nopna khempeuh nang a ahi ve. Na nat hun tak cianga Satan tua na damna hong laksak pak hi lelin nang a tak pen damna hi zaw hi. Tua ahih man upna kip in, upna ah Jesu hong sepsakna ah kiptakin dingin a cih tak ciangin na hihna pen pulak ding hi teh. Jesu Khazih hangin, Jesu Khazih in nang bang na hiam pulak in. Na nat laisan tak manah Jesu Khazih in a dam na hihna pulak in. Satan kepah lakkik na hi hi. Satan hong guksak tua cidamnate a lakkik i hi hi. Tunin Jesu in ah a damna hong piaksa khempeuh tawh tunin a thakin hong ciahsak ta hen. Hih lai mun pa a damsan Topa hong ciahsak ta hen. A lungdam ko theisan Topa hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Tua leh i nuntakna pen bang hanga eite pen leitung zo ding cihcih i hiam cih leh na khempeuh ei a na hi hi. Damna ei a na hi, lungnopna ei a na hi hi, leitung zawhna pen ei a na hi mawk ahi ve. En thei lo in ah a dang zongzong hi hang, a taktakin ei a na hi hi. Satan hong khem manin a dang a kizong kha hi. Tua ahih man nang a bang hiam, tunin ngaihsun in, nang a pen damna ahi hi. Nang a pen hauhna ahi hi. Gutapa gu ding that dingah hong pai pen a dang hi lo, guk theih ding nei hi ve. Suksiat theih ding na sungah manpha taka om ahi ve. Pasian khawng tawh na kinai semsem ciang Satan pen na suksiat theih ding hau semsem, a man bangci a guksak nop ding, hong iplah theihtheih ding a om semsem hi mawk hi ve. Amen. En tua pen kiphawk kha lo. Tua ahih manin ah gu ding that dingah Satan hong pai den kiging den ahih manin ei lampang pan bangci ding. Natna khat hong lut sawm leh, natna khat hong luah pian leh i upna dingtang ding hi hang. Amen. Jesu min tawh tua damna ka la kik hi. Jesu min tawh tua hauhna, na lung a kiat duaiduai leh Jesu min tawh lametna upna thak ka la hi. Halleluiah. Zingsang simin pulak in, na kam tawh pulak in, nang mahmah na bilin za kik in na genkhiatna. Bang hangin ah hih leitung i nuntakna sungah natna satnate khawngin hong nawkin lungkhamna, lungkiat theihnate hong nawknawk lai mawk hiam cih leh, ei Pasian tai lo maw, ei Pasian gam sungah hi lo maw kici thei hi hang. Ahi zong bang hang hong nawknawk thei hiam cih leh, hih leitung i nuntak sung mahmah zong a vantung hi nai lo ahih manin vantung a khempeuh i sungah i neih hang Satan pen Pasian in ei hong ompih mah bangin Satan zong na om gige den ahi ve. I zia i tongna khempeuh aman thei, aman hong kan, aman hong entel. Bang mun ah thanem pen hiam? Bang mun ah amah a thanem baih hiam? Bang cih leng amah Pasian tawh kigamla ding hiam? Nasep guah, kei leng, a kei leng nasep ding tampi pian a buaisak mahmah a lungsim zingsak leng na khempeuh pen aman hong na kankan i thanemna penpen. Tua hi cianga ei hih leitung i nuntakna sungah tuate in hong na luanmu, Pasian tawh i kigamlat, Pasian tawh, Pasian kiangah i zuat mengmeng loh ciang, Pasian aw tam i zak loh taktak cianga pen hong zawhthawh bawl ahi ve maw? Leitungah tua banga leitungah pumpi ci le sa tawh nat theihna, gentheih theihna, lungkham theihna tawh nungta lai i hih manin Satan in bel gu ding that ding a cih teng pen a vantungah hi lo inah hih tangah a na koih ahi ve, a na om ahi ve. Tua ciangah i ngaihsut mahmah dingah tua tawh nisima a om gige den hi ve. Na lungdamna hong lakkhiatsak nuam khat tawh a om gige den hi ve. Tua mah bangah Pasian in zong Kha Siangtho in hong ompih ahih maninah ei a dingah pen lau ding zenzen lo e. Amen. Ei a dingah pen Pasian tawh kinai ding. Pasian zong hong nai un, nong nai leh ken zong kong nai ding ci hi ve maw. Ahi na leh ei a i sep ding pen tuate in hong suk kha le maw, hong tuat cih kha le maw, ka thanem kha le, tua a laulau dih lo zon ei pen Pasian tawh kinai, koici leng kinai thei semsem ning kiam, koici leng Pasian aw za thei semsem ning kiam, tua pen ei lunggulh dih tawntung ahi ve. Pasian kiangah tuninah hatna, Pasian kiang pan pai hatna, lungdamna i cih pen, ka gen nop bang om lai hiam cih leh, Pasian kiang a na i nai semsem tak ciang maw, i theih loh kala Pasian sungah a kihat semsem, tua mah bangah a kilungdam semsem na hi. Gentehna bangin pawlkhatte in ka kha thanem lua kici thei zel hi. A taktakin tua pen a lungdam lo na hi ve Topa tungah. I lungdam kei le kihat lo e. Kha thahat i tak ciang Pasian tawh kilungdam. A bang a kilungdam hiam cih leh, kuate Pasian sungah lungdam hiam cih leh, Pasian sepsakna a na lungngai zaw deuhte lungdam ahi ve. Pasian ompihna a na phawk zaw deuhte lungdam ahi ve. Tua dan teng mah a na phawkphawk a ngaihsun teng mah hat ahih manin, lungdam ahih manin, hat ahih manin Pasian kinai zo zaw deuhdeuh ahi ve. Pasian tawh na kizopna na tawmsak semsem leh a lulua ka kha tha a nem dih lel hi. Kha tha nem ing i cih kammal pen tua pun pan hong kipan hi lel hi. Tua pen lungdam lohna hi lel ahi ve. Pasian kiang lungdam lohna. Tuni-in a lungdam dei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam theihna tuni-in thupi mahmah ei guai. Pasian kiangah zong ci nai kei ni, eite khat le khat na hoih khat i kisep ciang, bang khat i bawl khak tak ciangah lungdam ing ei i kicih tangtang pen thupi ahi na. Tua mah Pasian kiangah lungdam ing ei i cih theih nadingin ah i lungsimah Pasian tawh i nuntakna ngiat pen a kinai kul ahi aw. Pasian thupha hong piapia bang kitel thei lo hiam cih amah tawh kinai lo i hih cianga. Pasian in ah zingsang a hehpihna hong phongto, hong hehpihna tawh hong phot nangawn pen bang kitel zo lo hiam cih leh amah tawh i kigamla tam lua. Amah tawh kigamla semsem leng maw a hehpihna kiphawk lo hi. Amah tawh kigamla semsem leng hong itna kiphawk lo. Na phawk loh semsem tak ciang na lungdamna hong tawm semsem pah hi ve. Na lungdamna tawm semsem ciang na thahatna nem semsem pah hi ve. Tua hi ve, Pasian sungah lungdamna pen thahatna hi a cih pen. Pasian tawh na kizom semsem na cin, na neng cik khat nangawn lungdam na din phawk thei ding hi teh. Ei mihingte pen bang hiam cih Pasian tawh kigamla, a tamzaw kigamla den i hih manin lungdam nading i ngaihsut tak ciangin bang kingaihsun hiam cih leh i mitmuh lianah thupha hong kipiak ding bek ngaihsun hi ve. A tamzaw in mawtaw thak khat, inn thak khat, na thak khat i muh ngiat a lawn theih ding hong om lian tak ciangin, oi, hih pen lungdam koh ta kei cih ngaihsun lian hi ve. Tua ciangin biakpiakna sung khawng i lum tak ciang Topa tawh lungdam ko ni cih tang i lungdam koh ding bei dandan tua khat le nih bek i lungsim a ngaihsun hi hang. Tua pen Pasian tawh a kalbit sungah i na kizop khol loh mana tua teng bek kimu ahi ve. A taktakin tuate a om loh hang zong Pasian tawh na kinai den, Pasian tawh na kizom den peuh lecin nisimin Pasian zingsang simin hong hopih dinga, na neng cik khat nangawn zong lungdam khitui hong luangsak lel ding hi. Nisimin pongman na muhna khat nangawn zong amah tawh na kizop takteh thupha hi lel hi. Nisimin na muh detna khat zong Pasian tawh na kizop, na kinai semsem tak ciang, oh, Topa, hih teh ken a ngeina sa nang kiang pan hi mawk lo maw cih phawk thei ding hi teh. Tua pan na lungdam dinga biakinn pai ding lawp ding hi teh. Na thahat hi ta mawk hi. Halleluiah. Pasian sungah thahatna i cih pen lungdamna kisam hi. Lungdam lopi in kithahat thei lo. Na lungdam nading lah Pasian hoihna na ngaihsut theih kul, na phawk theih kul ahi ve. Pasian tawh bang lungdam ka ko diam cih na ngaihsun leuleu ciang i biakinn khawng om ding, pawlkhatte mawtaw, pawlkhatte inn, ahih kei leh zong thupha i san nasepna pan khat le nih om ding. Ahi hang tua sang a thuk zaw om hi. A thuk zaw om hi, Pasian thu lungngai le hang. Pasian tawh kizom in zingsang sim, nitak sim Pasian tawh na kizom la, Pasian kammal na sim le a thuk zaw om hi. U te nau te, nisim a i tuahte sang a thuk zaw om hi. I cidamna, i mit in khua muh theihna, i khete a pai theihna, lam i siauh theihna, thu khawng i gen theihna, Pasian mai-ah i ut hun hun i zot theihna. Lai Siangtho sungah Late 46 ah Pasian pen eima bel le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa hi cihte khawng na lungngai, na om dide lecin, na dai, na lungsim na siangsak zel lecin, Topa tawh na hun na la lecin, tuate khawng na ngaihsut tak ciangin, aw, ka haksat hun ciang ka belh pahpah pa hi a, bel takpi pahpah lehang hong hun takpi ahi pen kimu in. Tua ahih manin tua ciang i lungdam zelin nipi ni hong tung ta se kei leh zong ei a ding lungdam koh biakna pen kilui nuam den hi. U te nau te, tuni i lungdam koh ding mangngilh lo ding hi hang. Lungdam i koh tak ciangin bang hiam cih leh i ngah nai loh nangawn zong Topan Jesu Khazih hong pia khin hi cih i upna tawh lungdam ko thei zen lehang maw, i san ding thupha kilamdang lian hi. Na muh nai loh khat mu ding cin lungdam na koh theih tak ciang na muh dingin hong piang ding mawk ahi ve. Amen. Tua vangliatna pen lungdam kohna sungah om hi zen ahi ve. Halleluiah. Tu kha pen lungdam kha ahih mah bangin ah kilungdamsak ngiat ding hang a Pasian tawh kinai ding hi hang. Na lung a dam theih kei leh na ngaihsut in nang kiang in lungdamna mel nei kei veng aw, lungdam koh ding nei kei veng aw na cih milmel a na om milmel leh tunin kingaihsun in, kipuahpha in. Tunin Pasian kiang zuan ding hi hang. Lungdam kohna sungah vangliatna le thupha nak kihonna om hi. Pasian kiang i naih zawhna zahzah i thahat ding a i lungdam ding hi. I tha, i lungdam nak le bel kithahat ding a biakinn kizuan zo ding hi. Tua ahih manin a tuni-in ah hih lai munah hong paikhawm mi a malkiam a nei bang palian pen dong. Thanem ing ei, Pasian sungah ka thanem ing na cih leh Pasian tawh na kizopna a tawm hi lel hi. Na lung a dam zo lo hi lel hi Pasian tungah. Pasian tungah lungdam le maw, bangmah mah kingaihsun lo inah i lungdam inah i tha zong hat. Kei bang Pasian inah biakinn hong piak ka lungdam toh banbanah i signboard i thuah liantak cianginah ka lungdamna pen kigen thei lo mawk ahi ve. Ka khe bang hi teng a vun a leng khe ke hi ven ka lungdam lo ahi. Thuahthuah inah man zong man nai lo. Pawlpi mi teng mah hong lak nuam lo ka ciangah ci kilehei vatin ka leng phei leh a wa a mei kap dingah kikoih mei a lang le langam pen a hiam tawh ka khuk hiah hi tengah hong zut to lian maw. Hi tan khawng khat a vun leng khe vat e, ka muh tangah a vun kilawn phei e, ka zon kik le la mu lo. Mu leng belbel to kik ding a ci ve. Mu lo. Inah ka lungdam ahih ciangah ka kimkhop ah bang om hiam ciang phawk man lo vat e. In leng phei inah kikui liam mang kai ve maw. Inah i biakinn puah zawh a liam kei bek hi ne. I lungdam le pen i sep zawh lohnate kisem zo hi. Tunin Topa a thakin lungdamna thak hong pia ta hen. Late 34:8-na. Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi hi ci hi. Topa hoihna na sin un ci masa se. Na sin tak ciang hoih hi cih na thei ding hi. Tua khit tak ciang amah a beel peuhpeuh bel mi lungdam hi ci mawk ahi ve. Ute naute, hih kong sim Pasian kammal pen na nuntakna tekah a zang zelzel ding nong um ing. I belh nak le maw kilungdam takpi ahi ve. I zuat nak le na lamdang kimu hi. I zuat nak le Topa hong dawng lo cih bang ngei lo hi Topa pen. I Pasian pen tua zah dawh a hoih Pasian hi. Bang hang? Amah nungta hi ven. Amah nong huh pahpah thei ven. Halleluiah. Midangte nong huh pahpah thei na? Huh pahpah thei lo hi. Na ngawl phot o. Tua hun tak ciang ka neih ciang ba ciang hong ci ding hi. Topa in tua na hong ci ngei lo hi. Bang hang? Amah na vekpi in nei hi, i kisapna khempeuh. Amah na deih khempeuh nei hi. Na lunggulhna khempeuh thei lai hi, na gel man. Tua ciangah Pasian pen naih loh theih lo hi, ute naute, mihing a dingin. Halleluiah. I naih nak le i lungdamsak Pasian ahi hi. I zuat nak le i lung hong kimsak Pasian ahi hi. I biak Pasian khut betna pian pahtawi ziahziah ding hi hang. A hoih Pasian hi. A biaktak Pasian hi. Amah a beel mite bang ci, mi lungdam ahi hi ci mawk hi. Ute naute, ka lungdam thei kei na cih leh tunin Topa khe phung zuan ding. Na lung a dam nop leh Topa khe phung zuan in. A dang lungnopna na zon hang tomno ci khat hi, ni khat hi, nai khat sung hi, kal khat sung khawng a kiman leh a sau pen hi lo ding. Topa khe phung zuan in. Topa khe phungah hong kun in, lungdam tawntungna ama kiang bek a om hi. Tua ciah Jesu in ah bang vaikhak hiam cih leh, note in kei neih bang lungnopna na neih theih nading un ah kong pia ding ci mawk ahi ve. Tua Kha Siangtho na ngak le uh cin, tua Kha Siangtho tawh hong kipia khawm ding ci mawk. Tunin Kha Siangtho nei ve hang, bang hang lungdam lo ding? Lungdam thei keng na cih pen a lungdamna a nei lo hi lo, a nei lua. Na neih lam a thei lo. Mangngilh ta, bang hang? Amah tawh kizom ngei lo ve cin. Lungdamna hong pia pa tawh. Tunin amah kiangah khatvei zuan thak ding hi hang. Jesu pen i belh tak ciangin ah, tunin ah i lasak mah bangin ah, a kip suangpi sak mah bangin ah, amah pen kip e. Halleluiah. A bel mite kiling lo pah hi ve. A dangte bel a dang i belh a leh bangci ding? Kiling ding. Bang hang? A kibang i ve vek a. Mihing vive. A kibelh tak om lo. A hiang Jesu i belh tak ciangin ah amah pen a kip suangpi ahih manin amah pen kiling lo. Na lungdamna a kilingling ding na ut kei leh Jesu bel zaw in. Na lungdamna hoi suk hoi to ding, lungdam zel, khasia zel, dah zel, mi tawh lungdam lo zel, lungdam lohna tuamtuam hong lut tak ciang Jesu na zuan in. Ama kiang pangpai lungdamna ahih leh kiling lo hi. Senpi in senpi ta se kei leh cin kiling lo hi. Nek ding om in nek ding om kei leh kiling lo hi. Bil pia zo in pia zo ta kei leng kiling lo, Pasian phattak veve hi. Lawmnu in nasem siau in khatvei interview ngah lo. Hong gen tak ciang amah pen khatvei nihvei hong kinial leh khasia baih. Ina, bangci dia kideih lo i tam maw ci khong ngaihsun. Kei bel ka lungdam khinkhian. Bang hang hiam cih leh man nau na kem thei. Kei biakinn ah nasem a kuan thei. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a gel ciang a sia gel lo hi, ute naute. Na ka sep loh hang ka bil uh kicing mahmah hi. I biakinn a ding na building funding ka piak uh bang mun dang a leitawi a kipia hi in, khasim a 200 ta kipia. Tua nangawn pen ko i sum le pai pan pai lo in a dang pan a hong lutte tawh pai hi zen ahi. Pasian amah le amah hong kisik hi zen ahi ve. Halleluiah, biak Pasian minthanna ngah ta hen. Topa pen bel lel in ama cih dandan ci leng hong tam a samsak lo hi. Maizum nading zong koih ngei lo hi. Bang hang? Lungnopna hong pia den e. Haksa ta lecin nang a dinga lungnopna om veve. Haksatna tawh kiding lo ve. Ei haksatna tawh ding lo e. Jesu tung hi ve. Aman na khempeuh nei hi. Aman i kisap khempeuh thei hi. Amah na khempeuh tungah a lian pen Pasian hi. Tunin Jesu tawh kinga lel ni. Tunin Jesu tungah ding lel ni. Pasian a hoih pen hong gelsak dan pen. Kei bang a nau kem nuam lo ci bang hi lo ei maw. Nau kem nop lua. A hiang Pasian biakbuk ah ka kihel. I biakinn lei zawh a pat tuni dong nisim biakinn ah a pai ka ve vua siapa tawh. Ken biakinn nuamsa. Biakinn pen David kumpi pan bang ciamceh. Topa na tenna mun bangzah in etlawm hiam? Ka lungsim le ka pumpi tawh ka ngaihsut tak ciangin ah nangma khe phungah ten ding ut den ning ci a. Hih lai munah tungphei zel in ka sep ding uh a om den hi zenzen lawm nun mah khat veve ciang. A bang pai pai pongmawk tua tak a na sep ding uh zong om lai, a mel ngap lai lo. Ci zel. Om ta kei le ka nasep hi a ci kai ve ken maw. Kei ka nasep ahih ciangin Pasian nasem ka ciang Pasian biakbuk ka pai loh theih lo. Tung den ding. Nidang ciang bang siate bang pen hih lai mun pan appointment a kisap le paipih ding. Hih lai mun pan i nasem a, a kisapna bang a pawlpi mite a pai ding mawk ahi. Hih lai munah i tenna ding mawk ahi ve. Halleluiah. Biakinn ngah ta hiang ute naute, mi a hi lo hi. Pasian nang le kei hong piak hi. Pasian nang le kei hong piak ahi. Amah tawh i kizopna ding hong piak ahi. Hih lai munah nop na sak leh na innkuan sung kilamdang ding hi. Hih lai munah nop na sak leh na innkuan sung na maban limci bek ding hi. Biakinn neih ciang tung nuam mel lo i hih veve leh kilamdang lo ding hi. Nipi khatin khatvei bek tun nading ahih leh biakinn neih tak lo hi. Nidangin zong hong kigen ngei hi. Pasian ngai in ah Pasian biakbuk sung mah khatvei in ah ip lah ding hi hang ute naute. Hun nunung hi hong kici ta se kei le zong, kipan cil hiang hong kici phial le zong, Pasian biakbuk sung nopsak sawm ni. Ei pen hun nunung ahih man Pasian zong hi lo hi. Hun nunung in nungta kei leh Pasian sung nopsak sawm ni hih lai munah. Pasian khephung ah nopsak sawm ni. Pasian ading sep sawm ni. Pasian ading i hih theih bangbang pang in ah i tha le ngalte sungkhia ni. Amen. Tampi gen nawn kei ni in ah Lai Siangtho mun khat sim lai leng ut ing. Pasian tungah i lungdam koh theih nadingin ah hih nam thum teng tuni in ah ngaihsun ding hi hang. Khatna ah Late 4 pan 5 na i sim tak ciangin ah Pasian hong itna kip tawntung ahih man ama tawh lungdamna ko ding hi hang ci hi. Ute naute, na muh theih in na lungdam koh ding na neih loh hang hong itna hangin lungdam koh ding na hi teh. Nang hangin a sik amah bek om hi. A nuntakna hong pia amah bek om hi, Jesu bek hi. Nihna bang tawh lungdam ko ding hiam cih leh Late 145, 8na sungah Topa dikin hehpihna nei a, hehak mahmah in itna lianpi hong nei hi ci hi. Hong hehpihna hangin lungdam koh ding om hi ute naute. Khatna hong itna hang, nihna hong hehpihna hang hi. A thumna ah hong piaksa thuphate lungdam ko ding hi hang. Late 127, tang 3na ah, en un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi ci. Denin ah Sunday school naupangte Pasian letsong ahi, thupha ahi hi. I tu i tate Topa thupha hi. Tuate bek hi kei, hong piaksa thupha khempeuh hang lungdam ko ding hi hang. I vekpi in ah Thuhilhkikna a lian 6 pai lai pak ni. Thuhilhkikna a lian 6na. A neu 10. Hih Thuhilhkikna sungah Pasian in Moses tungtawnin ah a sep ding uh, a geel ding uh, amah a biakzia ding uh, Pasian in bangci lam na lamdang sem na khempeuh a man tak ciangin Israel mite kiangah a kamvaikhak kikna ahi hi. Topa na Pasian un note piak dingin na pate uh Abraham, Isaac le Jacob tungah a ciam note phuh loh a lian a hoih khuapite, note khol loh a hoih khempeuhte, a kidim innte, note bawl loh tuibem, note suan loh lengguite le olive kungte a omna leitangah hong paipih in, note in ne-in na kham uh ciangin salsuahna Egypt leitang panin hong paikhiatpih Topa na mangngilh khak loh nadingun kidawm un. Hih lai munah ka thangah pen bang hiam cih leh, ne-in dawnin na kham uh tak ciang, na gil uh a vah tak ciang ci. Nidangin na haksatna, nidangin ah i gamlui a omnate, Bangmah nek ding dawn ding inn hoih pen zong nei lo. Mawtaw nei cih thadah. Mi a i galmuh ding nangawn a hamsate, tuate na mangngilh loh nadingun kidawm un ci mawk hi. Bangbang thupha na sang a, bangbang tan na tungzon nidanga pen mangngilh ken, lungdam koh nading a ci hi. A ban en lai leng tawm khat. Topa na Pasian uh na zahtak ding uh hi. Ama na na sem ding uh a, ama min tawh na kiciam ding uh hi. Note kima om mite pasiante ahi pasian dangte nung na zui kei ding uh hi. Bang hiam cihleh note laka a om Topa na Pasian uh in a am Pasian ahi hi. Halleluiah. I vekpi in dingto ni. Tunin eite laka om Pasian pen hong am Pasian ahi hi. Hun tampi mundang na zat sang amah tawh na zat ding Topa in lunggulh hi. Midang tawh kam tampi na pau sang amah tawh kam tampi na pau ding a lunggulh Pasian ahi hi. Tunin khatvei Pasian kiang belin hih lai munah khuk dingin hih lai munah zuan phei ding hi. A nai ang pai phei un, Topa lawnna ngah ding hi. Khat le khat thu kingetsakin hih la i sak kawm le Topa tawh kiap ding.